na vua ni Yalo Tabu, matai, na loloma, love. E tukuna sara tiko ga o koya. Au vakavinavinakataka na Kalou ni gauna e vakaraitaka kina na vua ni Yalo Tabu, e liu ga na loloma. Ni kena ibalebale sa rui ka bibi na loloma. Baleta na transport e lako mai kina mai lomalagi o Jisu, me rawa ni mai vosota na sucu ena valebeci, mate na imatemate beci. E kauti koya mai na loloma. Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, kakua ni rusa e dua vei ira e vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Tou lako mada ena loloma. Ena loloma e serelaka tiko vakavinaka na matai ni Korinica, wase 13. E serelaka vakavinaka o koya na loloma oqo. Qai lai vakawilika i vale na matai ni Korinica. Kevaka kau sa vosataka na nodra ivosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo, se na lali sa tataqiriqiri. Ia kevaka kau sa parofisai rawa, ka kila tale ga na ka kece ga sa vuni, kei ka kece ga sa vuni, kei na vuku kece ga, ia kevaka sa tu vei au na vakabauta kece ga, meu kauta tani kina na veiulunivanua, ka sega vei au na loloma, au sa ka wale ga. Ia kevaka kau sa vota na noqu ka kece ga, meu vakani ira kina na dravudravua, ia kevaka kau sa sega vei au na loloma, sa sega ni yaga vei au oqo. E totoka ya, e? O yau, keitou vakani ira tiko na homeless. Keitou dau lako sobu i Sukuna Park. Iko nanuma ni loloma ya? Sega, ya na veivakani ga. Tou na qai lai raica na cava na loloma. E? E sa totoka, sega ni tukuna qo mo kakua ni veivakani. Veivakani. Baleta ni sa tiko na kakana me soli. Ia mo nanuma ni loloma? No. Sa tu. Ei, o koto mai vei na itukutuku qori. Au lesuva tale na tiki ni Vola Tabu ya. Kevaka kau sa vota na noqu ka kece ga, meu vakani ira kina na dravudravua, ia kevaka kau sa solia na yagoqu meu vakamai, ka sega vei au na loloma, sa sega ni yaga vei au. No profit, no gain. Ni sega tiko na loloma. Io, tou lako sobu tikina e 4. Na loloma qo ni raici au mai, vakasausau vua na Kalou. Raici au sara mai, raici au tiko mai. Sa dau vosota vakadede na loloma. Sa dau vosota vakadede. O, na gauna qo ka e dua tiko na ka sa cakava tiko na tevoro, kemuni na wekaqu. Na vorolaki ni veimatavuvale. Tekivu wale ga e so ga na veibalailai. E tikitiki ni noda bula vakamatavuvale, so na gauna e dau so na ka ena veicalati. Da na carubi mada na veiba. Ia ke tiko na loloma, gauna ya da na lesu tale mai da veivosovosoti. Ia ni sa yali na loloma, sa transport sara ga na veiba ya. Isa, masulaka mada na neitou na. Keitou sa veitalatala tu qo me vula walu. Dua ga na veibalailai. Sa biubiu o koya. Vica na gone? Ono. Isa, dua na ka vakaloloma. Me biuta tu mai na lewe ni ketena. Me ra tu mai vakaluveniyali ni se bula tiko. Me lai marautaka nona bula ni a dua ga na veibalailai. Sega ni baleta ni marama ca, a yali ga na loloma. Koya kau vakavinavinakataka kina na Kalou ni biuta mai na vua ni Yalo Tabu, matai ga na loloma, solisoli ni Yalo Tabu, matai tale ga na loloma. Na loloma dau vosota vakadede. Sa yalo vinaka na loloma. Lululu vei koto e yasamu, smile vua. Yalo vinaka. Yalo vinaka na loloma. Tou na qai toso tiko yani vakamalua. Sa sega ni dau vuvu na loloma. E na raica mai, sega ni vuvu qo. Sega. E dua ga na vu. Me sa double taki na vu, e sa vakarerevaki. Sa vuvu. O cei e qiri tiko mai ya? Cava tukuna tiko mai o koya? Cava sa rui balavu kina nomudrau veitalanoa? O koya kai vei? A tekivu talave cake vakamalua iko mo biuti vuravura. Qai lewai iko vata kei iratou na gone. E tu mada vakadua, mo tukuna vei iko cei qiri mai, qai lewai yani qori. A lako vuvu. Ni sa vuvu e dua na marama, a na ka caca kece e sotava turaga. Sega ni vakatakata na kena. Sega ni vakarautaki vakavinaka tale ga na teveli ni kana. A vuvu oti, kerea na iqusigusi, ko ga na ilavelave ni kuro tu i tabana. Vaqo luvena, ei, ta, e lotu na gusumu. Baleta ni soli vua na ilavelave ni kuro. Ia ni yali na loloma, koya e lako mai. Veihaga yani na idavodavo, tagane, tuba kena iteki. Ei, na double bed ya. Io, qai vakamatailalai o iko. Ia ni sa basika na vuvu. Ni o sa vuvu mo lai raici iko ena iloilo, e 2 na ici na dudu ni gusumu. Rua. Iko na, ei. O cei sa duri tu qo? E buli iko na vuvu. Bulia na irairai ni matamu. Ha? Vinaka Jisu. Tukuni toso tale vata i tu. Qo ni qai o lako qo mo via vuvu. Se qai via bue ga mai, o sa na kacabote nomu dredre. Baleta sa tukuna vei iko ni keimami sa kila tiko nomu ivukivuki. Me vuvu e dua na turaga. Ta, a vakarau tu na kakana. Dou kana yani liu. A ratou kana, ratou sa kedro, o iko sa qai mai kana. Sa sega ni dau vosa doudou na loloma. Keu vakatotolotaka na kena ivosavosa dina na gauna qoka, na kakase. Ni o kakase tiko, sega tiko vei iko na loloma. Sega ni dau vosa doudou. Nomu vosa doudou mo cavuta e dua na ka e baleta e dua na tamata, koya e vakatokai kina na kakase. Ni a yali ga na loloma. Sega ni dau viavia levu na loloma. Sega ni dau cakava na ka e sega ni kilikili kaya. Sega ni qara na ka me nona ga. Vakasausau vua na Kalou. Koya basika kina na corruption, na vosa na corruption. Baleta ni o qara tiko na ka me nomu ga. Sa cala se o saga ga me nomu. A ko lako mai kina na corruption. Qara tiko na ka me nona ga. Lako ena dua na itutu cecere vakacakacaka. So na vanua e dodonu me yala ga kina na nomu power. O sa ulabaleta me rawa ni o dreta mai kina eso na ka vei iko. Au rawa ni talanoataka vei iko levu era veiliutaki na matanitu ka ra qara na ka me nodra ga. Sa mai yali sara tu ga nikua na ka kece era qara ka ra taura ya kei na nodra kawa. Baleta ni yali na loloma. Tukuna na iVola Tabu, loma vinaka ga na ka sa toka qori vei kemudou. Ke sa solia tiko vei iko na Kalou dua na $5, loma vinaka kina. Kua ni via $10 tale, ena tubu nomu dra. Sega ni cudrucudru, sega ni dau lomaca, sega ni rekitaka na ca, rekitaka na dina, ubia na ka kece ga, vakabauta na ka kece ga, vakanuinuitaka na ka kece ga, vosota na ka kece ga, sa sega ni mudu na loloma. Kena vakaviti a sega ni mudu. Kena vavalagi, love never fail. Ni o lako na loloma, you'll never fail. In whatever circumstances, battles of life, you'll never fail. Au vaqara, e, qase. Au lai vulica, tiki ni Vola Tabu cava meu na vulica mai kina meu rawa ni dau loloma. University cava au rawa ni lai vuli mai kina meu rawa ni vulica kina na loloma. Sega ni dua na kena koronivuli. Ke o vinakata na loloma, sa o Jisu ga. Baleta e tukuna tiko na iVola Tabu ni sa loloma na Kalou. God is love. Sega ni tukuna that God has love. No, He is love. Koya na loloma. Ravi kea, sa na raica na loloma. Io, tou lesu tale mai. Oya na kena karua ni tiki ni Vola Tabu me tou serelaka kina na character. Matai ni Joni 15:5, kena karua, matai ni Korinica 13. Sa vinaka. Ni tou lako ena vosa oqo na loloma. Tukuna vaqo ka na Joni 13, na tikina e 35. A ka oqo era na kila kina na tamata kece ga ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Na sega ni kila vakadua o ira na kai vuravura ni tou All Nations, tou tisaipeli ni Kalou, kevaka tou vakakola kece ni talatala, tou qai cau ira i Suva. Tou vakaneketaki kece, tou cau ira i Suva. Se tou vakaisulu me qai kasavi kina o Jisu. Sega. Era na qai kila ga ni dou noqu tisaipeli kevaka dou sa veilomani. Ni lai dramataka ena vei cell group na veiwasewase. Ni lai studytaka na macawa mai qoka na matai ni Korinica 13. Efeso 3:19. Ka mo dou kila na loloma i Karisito, o koya sa uasivi cake ena ka e kilai rawa, mo dou sinai ena ka kece ga sa sinai kina na Kalou. To know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Ni gauna o bula kina na loloma, o sa na sinai sara ga ena ka e sinai kina na Kalou. Na cava e sinai kina na Kalou? Koya e nona o vuravura kei na veika kece e sinai kina. Nona na siliva, nona na koula. Koya na vakasinai tiko na ka kece ga. Au kauti keda tiko na lesoni, the spiritual character. Matai ni Pita 4:8. Ia na ka me liu, lululu vei koya tu e yasamu, kaya vei koya, me liu oqo mo dou veilomani vakalevu vakai kemudou, ni sa ubia na ivalavala ca e vuqa na loloma. And above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Na ka oqo me liu. Sega ni liu na gunu ti, sega ni liu na picnic, sega ni liu me tou lako tu mada yani e dua na basi, tou sarasara wavoki. No. Na ka me liu oqo, mo dou veilomani. Au sa kaya oti tiko mai ni bera niu tekivuna na lesoni qoka. Ni o na lesoni koya na Kalou na veisautaka vakadua nomu bula. Qoka na lesoni me rawa ni release kina vei iko na power ni Kalou. Ko sara ga sa lako tiko yani qo.